Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo ya o. Wa bẹdẹ nẹ. Ma tuẹ Ẹdo hia o, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa isẹ logbe, ogbe isẹ na. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre ẹdẹ ẹvbo hia, ni rre Nigeria, ni rre Africa, ni rre South Africa, Ẹdo ni rre UK, Ẹdo ni rre Australia, Ẹdo ni rre China, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre Italy, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Austria, Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Itu avbe baba, itu avbe iye, itu etẹn ni ikpia, itu etẹn ni ikhuo, wa ya fẹ ni rre owa kevbe ni rre isi, wa bẹdẹ nẹ. Avbe ni ibota ọghe Ẹdo, ibota ọghe Ẹdo avbe rre na, ẹhẹn, ne ukpo gha dee, ukpo rrie, ukpo na vbe rre, avbe ekpọnmwẹ Osanobua vbe rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹ nẹ, isẹ logbe o. I greet all people. I greet all Edo people. Those at home in Nigeria, those are abroad in South Africa, those are abroad in Australia and in the United Kingdom, those abroad in America and Canada, those abroad in France and Italy and other countries of the world. I salute you all. I salute all Edo people. We have come again to our Edo Forum. Edo Forum, Edo Language Forum. Edo Language Forum, as we usually do every Friday. Every Friday is Edo Language Forum. Wa hia ni ere, wa bo khian o, wa bo khian o, idẹghe etẹn mwẹ hia vba, Merit Osagie, ọ bo khian o, ẹhẹn, wẹ la eso, o, do vbiẹ ẹre, khian ovbi erha mwẹ. Vbe dẹghe wẹ Adoghe Debbie, ọ bo khian o, ta wa ye vbe odọ, ọ bo ta vbe odọ. Itu ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, dadọghẹ wa tie rre o, wa tie rre o, Ẹdo hia wa tie rre o. Ọghe Ẹdo a ta na. Ẹghẹ ọghe Ẹdo, ibota ọghe Ẹdo a sẹ na. Wa tie ẹvbo hia rre, mu okun ne u tie ẹvbo rre o, tie ẹvbo ba egbe. Wa tie ẹvbo hia rre o, na a ru ẹre na, ọyọ nọ o, ọyọ nọ. Ẹhẹn, ọ wa bun, na do rherhe suẹn. Ẹhẹn, wa bo khian o, wa gia rhie erhunmwu gie Osa. Ne ọ yan mwa o, Osanobua mwa. Osa ne ọ ye ẹdẹ nẹ, Osa ne ọ ye ẹdẹ hia. Uwẹ sẹ o, Osanobua, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan ukpo. Ukpo vbe gberra, ukpo vbe rre, wẹ ọ rhie ẹre ne ọmwa. Eke ne uwẹ ye ẹghẹ fo, ẹdẹ fo, ukpe fo, u yọ wẹ. Ọ gie agbọn, ma kpọnmwẹ ruẹn o, ma rho ruẹn o, ma gbe ukotọ nuẹn o, ma ga ruẹn o, ma mu ohan ruẹn o, ma ho ẹmwẹ ruẹn o, ma lele uẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Ma nẹ do, ma vbe rre ukpọgbọn na, ma vbe do suẹn emwi ọghe ọmwa, emwi arre ọghe ọmwa, emwi irẹnmwi ọghe ọmwa, emwi ẹmwẹ ne unu ọghe ọmwa, emwi ugamwẹ ọghe ọmwa, emwi okha ọghe Ẹdo ọghe ọmwa. Osanobua ne erha mwa, ma emwi ne u kpasẹ yọ rre hia fẹ mẹ o, gie ẹmwẹ uhunmwu mẹ o, ivbi Ẹdo hia fẹ tie iran rre, avbe baba avbe iye ne ọ ma he họn bun sẹ, la wo, la wo, la wo tie iran rre. Ẹghẹ emwa ye unu kpa bisikan khuẹ iwinna ruẹn o, la ọ fiangbe iwinna ruẹn o, la ọ gie ma ne ma o, gie ma miẹn evba o, ne Ẹdo ya sikẹ ọdaro, ne Ẹdo ya miẹn afianma, ne Ẹdo ya muan, ne Ẹdo ya ma, ne Ẹdo vbe do a gbe otiti. Vbene ọ ka ye ẹghẹ ne Ẹdo gbe otiti suọ ni, ma emwi Osanobua mwa. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Eo. Wa hia ku yọ, wa ku yọ, wa ku yọ, wa do. Edo Language Forum, that's where we are. Edo Language Forum, that's where we are. Ẹhẹn, ibota ọghe Ẹdo, a ye na o, ibota ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹdo hia, Isẹlogbe. Ẹdo hia, Isẹlogbe. Wa hia ọbe emwi ukpo. Ẹdo hia, Isẹlogbe, Ẹdo hia, wa hia ọbe emwi ukpo. Ogbe isẹ na. Ẹdo vbe ma rhan tọ ẹre. Isẹlogbe, ogbe isẹ na. Ẹdo vbe ma rhan tọ ẹre. Ma vbe kpọnmwẹ Osanobua o. Ukpo vbe gberra, ukpo vbe vberre. Ẹhẹn, wa hia ọbe emwi ukpo. Do wa guọguọ ẹre. Ẹhẹn, do wa guọguọ ẹre ọghe emwi ukpo na. Ẹhẹn, ma họn ghẹ ọmọ ne ọ ba ghẹ ọ vbe ru iguẹ nẹ vbe ẹguae. Ẹdo hia vbe ru iguẹ ne iran vbe guẹ nẹ. Urhonigbe vbe guẹ nẹ. Uyi Osanobua o. A ghi kpọnmwẹ Osanobua, te a ghi rhuẹ. Ukpo ọgbọn a vbe ye ne ukpo na gha ma ne ima o, isẹ. Osanobua gha su ima la ẹdẹ o, isẹ. A ghi ma gha vbe sẹ ukpo nọ dee o, isẹ. Ẹhẹn. Ogbe isẹ na. Wa hia obokhian. De wa guọguọ ẹre, de wa ru ẹse emwi ukpo na. Ẹhẹn, wa ya wẹ vbọ, ọkporhu nọ a, ẹwe nọ a, ogho nọ a, ayọkpa guẹ, ayogho guẹ o. Emila wa gbe vbọ a, wa rhie emwi, o, wa vbe yi ima rre o, ma ne ọ rre isi o. Ẹhẹn, na vbe a fian khẹ ma vbọ. Odẹghẹ, Blessing a hiẹ, ọhẹn mwẹ ta. Ẹhẹn, Mary Osagie, ọhẹn mwẹ ta. Ẹhẹn, wẹ ne iran vbe a yi ima rre. Adoghe, wẹ ne iran vbe a fian khẹ ma vbọ. Avbe ẹwe vbe emila ni hia fẹ, ọ vbe si ma obọ vbọ. Ẹhẹn, ma vbe rhie, ma vbe dian. Ọkpa ghi nọ, ma ni rre ẹvbo ebo, a miẹn emwa ne a gba rri evbare. A gua le o, a gua tọn, sokpan a miẹn emwa ne a gba rriọ. Osanobua ne ọ gie ma vbe a bun o, isẹ. Ukpo ọgbọn na la na, ma gha bun yọ, bun yọ, isẹ. Happy New Year! Happy New Year to all people. Happy New Year to Edo people. Ẹhẹn, we thank God for a new year. I hope you enjoyed the Christmas and the New Year celebration. The Igue celebration, you enjoyed it, right? You had good food and good drinks, right? I want to know how you enjoy it with the kind of livestock that you slaughtered. Was it the cock or the hen or the goat or the he goat or the sheep or the cow? What I'm saying, you enjoyed it, but remember also, those of us abroad, remember also. So always leave something behind for us. Over here, we enjoyed it too. Our problem here is that we may have something to eat, but we don't have enough people to eat it. We may have enough to eat, but not enough people to gather around and eat it. The COVID-19, it made it impossible for us to congregate, to come together as we used to. As we used to. It has been lonely here. Oh. This is the second year has gone of loneliness. We pray that this year we enter now, there may be no COVID. Amen. COVID will be taken away from our side. In the name of Jesus Christ. Amen. Happy New Year to all. We are now in the Edo Forum. Emwi ne ima gha guan ẹre na, ma ru ẹre na, ọre, ẹhẹn. Ẹmwẹ ne Ẹdo guan vbe owa Ẹdo. Ẹmwẹ ne Ẹdo guan vbe owa ọghe Ẹdo. Ẹ ma ya suẹn, ọ gha gbe otiti, ọ gha gbe otiti, wa ya mu egbe o, ọ wa bun o, a wa fo ẹre gẹgẹgẹgẹ. Ẹmwẹ ne Ẹdo guan, emwi ne ima ta vbe owa vbe Ẹdo, owa Ẹdo, owa ọghe Ẹdo, owa uwẹ, owa imẹ, owa ọghe Ẹdo, emwi ne a guan, emwi ne a tie emwi, emwi ne a tie nọkpa, emwi ne a ta ẹre, a ta ẹre na, emwi ne a gbọn hẹ, a ru ẹre na. Ẹmwẹ ne Ẹdo guan vbe owa ọghe Ẹdo, ẹhẹn, a wa ye owa suẹn. A wa ye owa suẹn o. Today, we will deal with Edo household vocabularies. Edo household vocabularies. Ẹhẹn, this year is going to be fabulous by the grace of God. Amen. Yes. So we start today with our home, Edo home, Edo household. The words we speak in Edo household. What we call this, what we call that. How we refer to this, how we refer to that in Edo household. So we are starting from home today. Later we go on to other things like poetry and history and so forth. But today, Edo household vocabulary. Get ready. It's a whole lot to share. It's a whole lot to learn. Ẹhẹn. Get ready o. We have 25 questions. Yee! 25 questions. We will see those who know Edo today. We will see those who can answer Edo questions today. Wa gbẹn egbe o, iye, inọta, isẹyan gie wa nọ. Isẹyan gie. Ẹgiẹgiẹ o, wa rhie okeke na agbọn ye otọ o. Ẹgiẹgiẹ, ifuanro ọkpa kpọlọ gbe. Ifuanro khian khian, ẹ khian gha na o. Solomon Demudia, ọbokhian. Osayamwẹ Ẹsewe, ọbokhian. Mary Osagie, ẹhẹn, Blessing Ahiẹ, ẹhẹn, Adoghe, iran ni ka ẹvbo oko. Iran ni ka ẹvbo oko, wa mu egbe o, wa mu egbe o, ẹgiẹgiẹ o. A i mu ẹghẹ hia vbọ hiehie. Ẹhẹn, ọ dee o, ọ dee o. Vbe owa Ẹdo, ehia fẹ, vbe owa ọghe Ẹdo, vbe owa ọghe Ẹdo, vbe owa ọghe Ẹdo, ehia wa khin. Ẹhẹn, vbe owa Ẹdo, u ghẹ o, wa na rre. Vbe owa Ẹdo, vbe owa Ẹdo, owa Ẹdo, vbe owa Ẹdo. Vbe a tota yi vbe odaro owa, vbe a tota yi vbe odaro owa, abọ owa, owa ọdaro ọmwa iyeke. Na eke a tota yi vbe odaro owa, vbe a tie ẹre. Eke ne a tota yi vbe odaro owa, vbe a tota yi vbe odaro owa. A ga yọ, a ya ta odaro owa ka, ẹ i ye eke owa, ẹ i uwu owa, vbe odaro owa. Ẹgiẹgiẹ o, going, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, going, ọ khian o, vbe odaro owa a khare o, ẹ i ye eke owa, ẹ i uwu owa, vbe odaro owa. I ma ho ni sunu yọ, mẹ a sunu yọ ni ma wa re. Vbe odaro owa, vbe a tota yi vbe odaro owa, vbe odaro owa, owa ya mwẹ odaro, ọ vbe mwẹ odioko owa, ọ vbe mwẹ owa owa. Ẹhẹn. Vbe odaro owa, going, ọ khian o, going, ọ khian o, going, ọ khian o, going eva eha enẹ, going, gone. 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 Avbe abian ni wa gbẹn, one, two, three, four, five. Iran isọn gbọn, wa ni ka ma gbọn, wa giẹgiẹ a gbọn o. Ọmwa ne ọ rhie emwa na gha gbọn o. Wa ni rre Ẹdo, wa ni tota o, wa ni rre owa, wa vbe a gbọn, wa mu rre na dẹghe. Ẹdo ya koko ruẹ, a gie yọ o. A na gbẹn emwi ne ọmwa ne ọ rhie ogia vbe gie. Ẹ i ta ya gie ọmwa, a ya gie emwi na ru na. Ẹhẹn, a i gbọn, a i gie. Ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o, a do a rhie igho yọ, taba ne ọ yi igho gie ima, na do a rhie igho yọ, isẹ, ukpo na, isẹ, ẹgiẹgiẹ o, isẹ. Ẹhẹn, odaro owa, odaro owa. A tota yi vbe odaro owa. Going, gone, wa ghẹ o. Ibae, ibae, a tota yi vbe odaro owa. Ibae, a i miẹn ọẹn. Iran ni gbọnrẹn rre, wa do ghẹ o. Solomon, iba, o, ma ni gbẹn fo, ibae nọ, iba. Ẹhẹn, Mary Tosagie, aga, aga. Blessing Ahiẹ, eba rrie, o, Blessing Ahiẹ, ya yi wọn o, u ma gua gbọn. Ibae, eba rrie, ẹhẹn, ibae, Blessing Ahiẹ, ohia ẹvbo. Mary Tosagie, iba, ẹhẹn, ibae nọ. Ukpafẹn, Ukpafẹn. Mary Tosagie, ẹhẹn, ibae nọ o, iran nọ gbẹn iba, wa tie kherhe bae, ibae, odaro owa o. One, two, three, oh, okay. Ọni owo o. Ọni owo, wa tie Ẹdo rre o. Ewo unu na zẹ Ẹdo ya, wa la rre. Wa tie iran rre, wa mu okun, wa tie iran rre. Emwi ya tama wan. Wa tie iran rre o. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Wa. Vbe owa Ẹdo, khama uwa ban, owa Ẹdo ya sun ya. Owa Ẹdo, owa Ẹdo, owa Ẹdo, owa Ẹdo, owa Ẹdo. Vbe owa Ẹdo, ẹkhu ne a la la owa vbe odaro owa ọrọre vbe owa Ẹdo. Ẹkhu ne a la la owa vbe odaro owa ọrọre ẹkhu ne a la la owa odaro owa. Heo! Ẹkhu ne a la la owa odaro owa. Ẹkhu ne a la la owa. A so owa, ẹ ta la owa. Ẹhẹn. Ẹkhu ne a la la owa odaro owa ne ọ ra kha o. He, ẹgiẹgiẹ o. Giẹgiẹ o. Uwa ghẹ ra. Ivbi Ẹdo vbo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo. Ẹdo ni rre, wa rẹn rre, wa tie ẹvbo rre, wa tie ẹvbo ya rre. Ah! Wa tie ẹvbo ya rre o. Wa tie ẹvbo ya rre o. Ọ khian o, going, ẹhẹn, going, ẹhẹn, eva, going, eha, going, enẹ, going, isẹn, gone. Gone. Tama mu. Tama mu. Ẹkhu ne a lala wa odaro wa, ọre ẹkhuorere. Ẹkhuorere. Ẹre nọ. Ẹkhuorere. Inu wa gbọnrẹn. Inu wa gbọnrẹn. Merit Osagie vbe gbọn. Ẹkhuibare, ẹhẹn, oya ẹvbo, oya ẹvbo Merit. Solomon Demudia, Ẹkhuibare, oya ẹvbo. Merit Osagie, Ẹkhuibare, oya ẹvbo. Blessing Ahiẹ. Urho orere, urho orere, vbe hia vbọ, te ọnrẹn ma gua gbọn. Ẹhẹn, ọ ma ra gbọn. Urho, ẹhẹn, urho nọ, dudu nọ kina kabọ. Ẹhẹn. Okay, all right. Ghẹ o. Ẹkhuorere, ẹkhuorere, ẹkhuorere. Baba wo ya khiẹ, wo ya khiẹ ẹkhuorere ni, wa khiẹ ẹkhuorere ni, wa khiẹ ẹkhuorere. Okay, nọ, ẹhẹn, ẹkhuorere nọ o. Iran ni rẹn gbeghẹghẹ, ma vbe tian wa. Akpobọ ni bu wa, one, two, three, four, five. All right, all right. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee, Isẹyọngie nọ, nọ. 25. Isẹyọngie. Wa giẹgiẹ agbọn o, wa mu ẹghẹ rhia. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn. Vbe owa Ẹdo, owa Ẹdo ya suẹn ya. Vbe owa Ẹdo. Vbe owa Ẹdo. Vbe owa Ẹdo. Ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa, ọre ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa, ọre a miẹn odaro owa, a miẹn iyeke owa. Ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa. Vbe a ghi tie ẹre? Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn, vbe a ghi tie ẹre? Ẹgiẹgiẹ o. Ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa. Avbe ikhuo ni ma rre ẹre na, iran lẹ kua. Ehe, wa tie iran rre o, avbe ikhuo. Ọ wa sẹ egbe emwi ne ọ ka khuo, dọnọ khian, dọnọ khian rhie iwanrẹn yọ. Wa tie iran rre o, avbe sista mwẹ ni o. Wa tie iran rre. Iye ima ne ọ rre Holland, ọ ma rre ẹre na. Heu. Ehe, ọ sẹ egbe ikhuo. Ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa, ikhuo wa kẹkẹ nọ na. Ẹkhu ne iran la ladian ka sẹ okabọ. Going one, going two, going three, going four, going five, going gone. Ọta mu o. Ọta mu o. Ọta mu. Ẹkhu iyeke owa, ẹkhu iyeke owa a tie ẹre. Ẹkhu ne a la ladian vbe iyeke owa. A miẹn owa ne ẹ mwẹ ẹkhu iyeke owa. A miẹn owa ne ẹ mwẹ ẹkhu, avbe a i gbe ẹre, a i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Mẹ i tota gie, wẹ wa kpe obọ, ọ wa ma. Solomon Demudia, ẹkhu iyeke owa, ọ gbe, ha, ọ gbe. Friday Ọmọragbọn, ẹkhu iyeke owa, ọ gbe. Ho! A na khin, Sidẹ Melanda. Ko yọ o, Sidẹ Melanda, ọ bu khian. Mary Osagie, ẹkhu iyeke owa, ọ gbe. Wa kpe obọ ne egbe uwa. Ho! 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 Ẹya ma do. Wa kpe obọ nẹ do. Iran gbe ẹkhu iyeke owa. A tie ẹre. Ọ bun, ọ bun. Ọ mu egbe o, ọ dee. Ọ mu egbe o, ọ dee. Ọ vbe dee o. Owa Ẹdo a guan kan na, vbe owa Ẹdo. Emwi ne a tie ọna, emwi ne a tie ọna, owa Ẹdo. Wẹ rhie khu wẹ a rrie owa Ẹdo. Take your mind to Edo house. Edo house. Ẹhẹn. Ẹhẹn. We are talking about Edo house. Vbe owa Ẹdo. Vbe owa Ẹdo. Ehe ne a viọ agayi ya tota, ọre. Ehe ne a viọ agayi ya tota, ọre owa Ẹdo. Eke ne a viọ agayi ya tota, uhunmwu na mu rre John Abokhian. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, vbe owa Ẹdo. Ehe ne a viọ agayi ya tota, ọre. Ọ vbe ke ne a viọ agayi ya tota, a do ta, a do sa yan, a do da. Ẹhẹn, ẹghẹ na, wẹ, a vbe guẹ, ẹ tọ vbe ke ne a viọ agayi ya tota. Ẹhẹn, wa i tie. Ẹgiẹgiẹ o, Merit Osagie, wa gbẹn owẹ ni dẹghẹ re. Blessing Ahiẹ, ẹhẹn, u gbẹn owẹ ban ye ẹkhu ye ko wa, ọ bọ wa o. Ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o, ọ khian o, going owo, going eva, going eha, going enẹ, going enẹ, going enẹ. Eke na viọ aga yi ya tota vbe owẹ do. Heu! Going, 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 gone. Eke na viọ aga yi ya tota. Eke na viọ aga, ehe na viọ aga, wa ku irẹn do. Ehe na viọ aga yi ya, na ya tota vbe owẹ do. Ghẹ tama, ghẹ ọgua. Ọgua, a viọ aga yi na ya tota. Ọgua, a tie ẹre. A miẹn ọgua nọkhua, a miẹn ọgua ne kherhe. Ẹhẹn, ọgua nọ, ọgua. A ghi rẹn, a ghi rẹn. Unu mu ne yọ ma gbẹn wẹ. Friday, iba, iba. But eke na viọ aga yi, iba viọ aga yi. Then, Ekhibisẹ, ọbokhian o, Adesowa, Idemudia. Otote na, ra mwẹ awa o. But eke na viọ aga yi vbe uwu owa. Uwu owa na, a kha na, owẹ do. Merit Osagie, iba, Ekhibisẹ, Adesuowa, Merit Osagie, Eziekowa, eke na, o, ọgua nọ o, eke na viọ aga yi ya tota vbe owẹ do. Ẹ i wa tie ẹre, wa Dizebo, wa tie ẹre, wa Dizebo, wa tie ẹre. Ma ro ni ta, wa tie ẹre. Eke na viọ aga yi ya tota, ẹ wa tie ẹre palọ. Ọgua nọ o, ọgua nọ o. Ma kpe obọ ne uwa ghọmọ, ọmwa kpa ma gbe. Ma kpa ma gbe ye, ye. Wa ta ohun owẹ do akha na. Ghẹ do. Iyoko wa, owa, uwu owẹ do. Uwu owa ọghẹ do, uwu owẹ do. Wẹ ku ẹn vbe na gba na. Uwu owa ọghẹ do. Ah, ah. Ọghe do, vbe owẹ do. Vbe owẹ do. Ehe na na ya lovbiẹ. Ẹdẹ mu nẹ, ehe na na ya lovbiẹ, ọre. Ẹdẹ mu nẹ, vbe owẹ do, ehe na na ya lovbiẹ. Ọre. Ehe na na ya lovbiẹ, vbe owẹ do. A ma wa lovbiẹ ye eke na miẹn. Ẹhẹn, wa i tie ọnii. Ehe na na ya lovbiẹ, vbe owẹ do, ọre. Vbe owẹ do. Ẹgiẹgiẹ wa mu ẹghẹ rhia gbe a. Eke na na ya la lovbiẹ vbe owẹ do, ọre. Ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, going. Ọ khian o, ọ khian o, going. Ọnii eva. Ọ khian o, ọ khian o, going. Ọnii eha. Ọ khian o, ọ khian o, going. Ọnii enẹ. Ọ khian o, going, going, gone. Gone. Tama mu. Eke na na ya lovbiẹ vbe owẹ do. Ọre, ughugha. Ughugha. Odẹghẹ. Ẹhẹn, ughugha nọ o. A lovbiẹ ye ọgua. A lovbiẹ ye nikẹ, ughugha nọ o. Ẹhẹn, a i gbe, a i gbe. Prince Emmanuel, ọgua, ẹ o, a lovbiẹ ye ọgua. Solomon Demudia, ugha, ẹhẹn, ugha nọ sokpan u ma gbẹn fo, u ma gbẹn fo. Blessing Ahiẹ, ughugha, ẹhẹn, Blessing Ahiẹ, ugbẹe, u ma gua gbẹn o, sokpan ugbẹe. Danny Ekhibisẹ, ughugha, ugbẹe. Ah, Friday Ọmọragbọn, urugha, ugbẹe, ọ ma gua gbẹn o. Merit Osagie, ugho, ugho, ẹ o. Merit Osagie, ughugha, ugbẹe. Wa tama mu. Ughugha. Asado, ughugha. Urugha. Ma ne ivbi odẹ ọ tie urugha. Ughugha. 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 Dẹghẹ, iran nọ gbe, ọkobọ nian o. Wa ma, wa ma. Ọ vbe dee o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Eni ikhuo, eni ikhuo, a ye na si uwa vẹ. Ikhuo vbe wẹ na do otọ na. Ọ kẹkẹ ni ikhuo ọna, Blessing. Ẹhẹn, wẹ ọkpa i rre emwa. Wẹ ọkpa okhuo ne ọ rre emwa, Blessing. Ikhuo vbo, a sẹtin rẹn ọna. Ọ khẹke na do rhie igho yọ na, igho ne ọ kpọlọ. Vbene $20, ọ khẹke na wa rhie yọ na. Ọgọ ẹre o, ghẹ wa. Vbe owẹ do. Obọ ne ukhurhẹ ye ne ikhuo i na fi alasẹ. Ọre, vbe owẹ do, obọ ne ukhurhẹ ye, ukhurhẹ ye ne ikhuo i na fi alasẹ. Ọre, vbe owẹ do, ọmọ obọ ne ukhurhẹ ye, ukhurhẹ ọ gha re baba nọkhua. A i gie ikhuo ya fi alasẹ vbe odọ ni, ikhuo i fi alasẹ vbe odọ. He, vbe a i tie ẹre? Ẹdo wa la rre o, wa bu rre o, wa bu rre. Ẹdo ya wa, uwa vbiẹ a, uwa vbiẹ a, uwa vbiẹ a. Obọ ne ukhurhẹ ye, ne ikhuo i na fi alasẹ, vbe a i tie ẹre? Heu, heu, ehe, wa do zẹ do, wa do zẹ do, wa do zẹ do, wa do zẹ do. A rre evbare, wa do zẹ do, gha rre evbare, wa do zẹ do, gha rre evba. Ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ọ khian ogori eha, ọ khian ogori gori enẹ, ọ khian ogori gori isẹn, gone. Ọ gberra. Gberra nẹ. Ọ tama mu Ẹdo. Obọ ne ukhurhẹ ye ne ikhuo na fi alasẹ, a tie ikun. Ikun. Mẹ wa rẹn ọmwa nọkpa ẹgbẹ. Mẹ wa rẹn ọmwa nọkpa ẹgbẹ. Ikun a tie ẹre. Ikun. Odi ikun. Ikun a tie ẹre o. Dennis Khibisẹ, ẹgun ẹ o, ẹgun. Solomon Idemudia, ẹgun ẹ o, a ma eso dọ. Friday Ọmọragbọn, ọgua ẹ o, ẹ ọgua. Daniel again, Khibisẹ, ọgua ẹ o, ẹ ọgua. Mary Tosagie, ẹhi viọ owa, ẹhi viọ owa ẹ o, ẹ o. Ikun a tie ẹre vbe Ẹdo. Ikun, odi ikun. Ikhuo fi alasẹ vbe odọ, vbe a yọ ni kha. Ẹmwẹ ẹghẹ ne ikhuo ya sẹtin le evba, le odọ ni gberra. Ẹghẹ ne a ya mu obọ mwẹ, da hanmwa ne vbe hia, ikhuo i ye odọ. Odi ikun, odọ ni avbe baba mu ukhurhẹ ọghe ẹgbẹ yi. Iran vbo Ẹdo, Ẹdo, a ma miẹn nọ gbe, a ma miẹn nọ, ọ ma, a i kpe obọ ne ọmwa rhọkpa. Goi ọvbehe dee o, goi ọvbehe dee o, owẹ da kha na o, rhie orhiọn wẹn rhie ekhọe wẹ a rrie owẹ do, owa ọghe Ẹdo, owa ne Ẹdo bọ. Vbe igue, ẹhẹn, owẹ do, vbe igue, iya, tama mu. Vbe owẹ do, ẹhẹn, vbe owẹ do, adesẹ uwu owa ne ikhuo na kpe ọkpan kpe uwawa, ọrọre vbe owẹ do, adesẹ uwu owa ne ikhuo na kpe ọkpan kpe uwawa, ọrọre adesẹ uwu owa ne ikhuo na kpe ọkpan kpe uwawa. Vbe a i tie evba? Ẹdo, wa bu rre o, wa bu rre o. Iya oko, iya oko, iya oko. Vbe owẹ do, adesẹ uwu owa ne ikhuo na kpe ọkpan kpe uwawa. Vbe a i tie evba? Ọrọre ọ khian ogori owo, ọ khian ogori eva, ọ khian ogori eha, ọ khian ogori enẹ, ọ khian ogori gori, gori gori. Aha, Ẹsẹlogbe, gori gọ, gọ. Woo! Ya ba vbiẹ do, a ghi iran ko. Adesẹ uwu owa ne ikhuo na kpe ọkpan kpe uwawa. Vbe a i tie evba? Ghẹ re, ghẹ re, ghẹ re, ghẹ re, tama mu. Tama mu. Ẹghodo. Ẹghodo. Ẹ i nọ o. Ẹ i nọ. A i gbe. A i gbe. Ẹhẹn. Solomon Idemudia, gbe. Ha! Ọ ya ma. Ekhibisẹ, uko ni ẹ o. Blessing Ahiẹ ẹ o, uko ni, uko ni. Merit Osagie, ọ ma gbọn wẹ. Ẹhẹn, ọ ma gbọn, Iyeke Owa ẹ o, ẹ o. Merit Osagie, uko ni ẹ o, ẹ o. Eunice Uyẹkpẹn, Ẹghodo, gbe. Ha! Akpobọ nian o, Eunice Uyẹkpẹn, kẹkẹ vbe Solomon Idemudia. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Merit Osagie, ọ wẹ otọ Ẹghodo, ọ vbe hia kherhe, wa kpobọ nian eha ni. Oh, sẹlogbe. Ọ vbe dee o. Ivbi Ẹdo wa la rre, wa ghẹ lẹ. Eni ikhuo nọ rrọọ vbo, ghẹ ọghe ikhuo a ta gberra na. Ikhuo ma, ikhuo iran ma do tọ iran. Ikhuo, ọ wa ta gberra na. Ẹghodo. Ke wa na kpọkpẹn ku uwa. A wẹ wa do na tọ ẹre nian, wa ma rre. Eni ikhuo ma si uwa vẹn. Iran lẹ. Iran lẹ o. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Ghẹ o. Owẹ Ẹdo, owẹ Ẹdo a guan kan na. Vbe owẹ Ẹdo, uvun ne amẹ ke lẹle Ẹghodo ladian, ọre a tie ẹre. Uvun ne amẹ ke lẹle Ẹghodo ladian gha rrie ore, a tie ẹre. He, uvun nọ ne amẹ ke lẹle Ẹghodo vbe owa gha rrie ore, a tie ẹre. He, he, Merit Osagie, wa kpobọ obọ yọ. Wa ghi tie ẹre, wa ghi tie ẹre. Eke na uvun na, amẹ la lẹle Ẹghodo, ọ la ke Ẹghodo ya rrie ore, ladian ya rrie ore. Wa ghi tie emwi ni. Wa ghi tie emwi ni. Going gone, going one, going two, going three, going four, going five, gone. Gone. Wa tama mu, wa hia tama mu. Wa tama mu. Uro amẹ. Uro amẹ. Amẹ la ke Ẹghodo ladian a rrie ore. Uro amẹ. A ghi gbe. A ghi rẹn. Solomon Idemudia, uro amẹ. Gbe. Ha! Ọ wa gbe sẹ owa. Ọ ma gbọn Ẹda, ẹ o, ẹ o, ma Ẹda vbe tie Ẹda o. Eunice Uyẹkpẹn, Ẹda, wa ghe. Ẹda, o, ẹ o, Ẹda, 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 Ẹda. Dennis Ekhibisẹ, uro amẹ, ohia, gbe, gbansi, gbansi, gbe. Merit Osagie, gutter. Ẹna ka ma gie yọ o. Ẹ wa zua vbe gbẹn ebo yọ vbe gie yọ. Wẹ gutter, gutter kere wa nọ. Merit Osagie, ọgua wa. Wa ba o, na yo gie ni ma. Uro amẹ nọ o. Vbe uro amẹ. Uro amẹ, ọ gha zagbọn ne ọ gha ma rẹn. Ọgbẹe ni ghẹ ọmọ ovbi ọ ya si wa. Ọkpobọ nian o, avbe Idemudia, avbe Ekhibisẹ. Isẹlogbe. Ọ vbe dee o. Owa Ẹdo, a guan kan na. Owa ọghe Ẹdo. Rhie, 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 ekhọe wẹ a rhie owa ọghe Ẹdo. Ọghe baba, vbe uwẹ gue, vbe iye Kuriọmọ, vbe isi, iye Kọfia. Orhiọn ekhọe wẹ a khian, wa dẹghe. Ọ vbe o, vbe owa Ẹdo, vbe owa Ẹdo, ovbi Ughugha ne baba viọ ẹbọ vbe ẹfe lẹre yi. Ọe, ovbi Ughugha ne baba viọ ẹbọ kevbe ẹfe lẹre yi. Ọe, a tie ovbi Ughugha ni, ovbi Ughugha ne baba viọ ẹbọ yi, ọ vbe viọ ẹfe, ẹfe ayọ ni kha wẹ igho. Ẹhẹn, ẹkpo igho. Ugbẹn so ẹkpẹti ukpọn, a ya viọ ẹre lẹ evba, ovbi ugha ni vbe tie ẹre. A ghi rẹn ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ ọ khẹke na vbe rẹn na, iya, iya, oko, oko, oko. Ovbi ughugha ne baba viọ ẹbọ kevbe ẹfe, ọ ya viọ ẹre lẹ ye uwu evba. A i tie ẹre, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi gọọ. Ọta omu, ọta omu wa hia o. Ẹgun, ẹgun, ẹgun. Ẹhẹn. A vbe tie ẹre aza, rhunmwuda igho ne a ya mu lẹ ye evba. A vbe tie ẹre aza, ugha aza. Ẹhẹn, ekhue eni ne ọ wa rrọọ, ọ ye ẹgun, rhunmwuda ẹbọ ne a ya mu lẹ ye evba ni, emwi ne ọ wegbe na viọ ye evba. Ẹhẹn, ẹgun. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Ẹhẹn, ye ọ ne ọ ke Russia rre na, la ọ ma rẹn eni ruẹ o. Brother ne ọ ke Russia rre, ma rẹn eni ruẹ o, lọgbọn eni ruẹ ladian dẹghẹ. Solomon Idemudia, ẹgun, gbe, ha! Osarọbo Ẹhi, ugha, ẹwẹ ugha. Eunice Uyẹkpẹn, ẹgun, gbe. Denny Ekhibisẹ, ughaza, uhia ẹvbo, uhia ẹvbo, a rhie enu, a vbe tie ughaza. Ẹhẹn. Blessing Ahiẹ, ọgua, ẹwẹ ọgua. Mary Osagie, owẹ ọbo, owẹ ẹbọ, ẹo, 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 owẹ ẹbọ. Ẹgun, ẹgun, a mu ẹbọ ye evba, a mu igho ye evba, a ma vbe la ọ, baba kọ la ọ. Ya viọ emwi ne ọ wegbe yi. Ẹhẹn, a vbe tie ughaza rhunmwuda evba ya mu igho lẹ yi. Ẹhẹn. So, wa ni iran nọ gbe, Solomon. Solomon gba kẹkẹ vbe Uyẹkpẹn, Uyẹkpẹn vbe gbe. Ẹhẹn, Solomon vbe gbe. Ekhibisẹ, ma vbe rhie ne ughaza. Ọkpobọ nian o. Ẹhẹn. Isẹlogbe. Isẹlogbe. Ọ vbe de o. Ẹgiẹgiẹ. Ikhuo vbo? Vbene I do wẹ ikhuo do ko da ọvbọ na. Vbene ikhuo do ko da ọvbọ na. Ikhuo ya wa họ na. Sisa Uyẹkpẹn. Eunice, ẹhẹn, ko yọ, wa ba wa gbọn, wẹ sẹ o, sọgba fiangbe, wẹ ọkpa rre emwa na na, ke wa vbe Blessing, ẹhẹn, wẹ yo, wa, wa, ehe, oko, vbe owẹ do, he, evba ma ne ikhuo tota yi vbe ọkpẹn ẹghodo, ẹ a tie ẹre vbe owẹ do. Evba ma, a ma ne ikhuo tota yi vbe ọkpẹn ẹghodo. Vbene iran tota yi, iran gbe iran, iran gbe, a tie emwi ni, iran gbe ogi. Vbene iran tota yi, iran gbe ogi. Ẹhẹn, vbe a tie emwi ni, evba ma, a ma, ikhuo tota yi, iran gbe ogi, iran ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn, iran ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn, iran tie ima, iran tie ima vbe iban yi la, iran ro, goi one, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, gọọ. Gọọ, wa tama. Tama ikhuo ya wa kẹkẹ nọ nian tọ da. Iba, iba nọ o, iba, iba, iba. Evba ikhuo tota yi, tota yi iba. Ayọn, Solomon, iba gbe. Then Ekhibisẹ, iba gbe. Osarọbo Ẹhi, iba gbe. Eunice Uyẹkpẹn, okhuo ya ma okhuo, iba gbe. Constance, eba Sister Constance de si o, Izayawe, ọbokhian o, iba gbe. Mary Osagie, iba gbe. Ẹvbo hia wa gbe, wa kpe obọ ni, ẹvbo hia, ovbi Ẹdo hia. Hey! Yo! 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 Ọna ghẹ do, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Eo, eni ikhuo wa ma wa na do rhie iyobọ ni ma. Wa zẹ ima ọnrẹn na. Ọ vbe do, ọ vbe do. Emwi ehan, a gualọ na, ehan, ehan, ehan. Wẹ gbe nu a ẹtin gbẹn vbọ. Ehan nọ, ikhuo wa vbe khẹke ne ọ koda ọvbọ na. Ikhuo wa, Sister Uyẹkpẹn. Ẹhẹn, Irẹn vbe ghi Sister Blessing. Wa ko da obọ na. Vbe o, wa. Vbe owẹ do. Evba da mẹ yi vbe ẹghodo ọrọre owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan. Evba da mẹ yi, evba da mẹ yi vbe ẹghodo ọrọre amẹ a rrọọ ẹghodo, a giẹgiẹ do a da mẹ, da mẹ yi emwi eso, emwi eso a da mẹ yi emwi eso. Ẹhẹn. Emwi ehan, ma gualọ vbọ. Ehan, ba i tie ẹgbẹe ne ọ gbẹn vbọ ẹgiẹgiẹ. A da mẹ vbe amẹ a rrọọ, a vbe ẹghodo, ọ do a da mẹ yọ. Ehan, giẹgiẹ inu rẹn vbọ. Inu rẹn vbọ giẹgiẹ o. O, ya ma, owe baba, oko vbe, ẹta owe baba. O, ẹta owe baba o. O, wa ya mu owe baba fua, wa hia fẹfẹfẹ, ikpia ki wo. Wa ya mu owe baba fua, erriọ ọgbagakpa wa gun guan, ẹhi, ẹ wa gun guan, buza nọ fo na. Na mu owe baba fua vbe igue, na ya dọlọ yi, na ya ye ovbi erha ne ọ mose. Emwi na da mẹ yi vbe ẹghodo, inu wẹ rẹn vbọ, ehan, ehan, oko, iran ma gbọn, uwa vbe a, uwa vbe a, ẹhẹn. Gori owo, ẹhẹn, gori eva, ẹhẹn, gori eha, ẹhẹn, gori enẹ, gori isẹn, gori gọọ. Gọọ, tamu, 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 tamu. Ẹgbẹdin, owo. Agbii, eva. Izagodo, eha. Igbawo, enẹ. Akhe, isẹn. Ukuamẹ, ehan. Ukuamẹ, ehan. A i gbẹn ọre. Ẹhẹn. Solomon Idemudia, ẹgbẹdin, uya ẹvbo ọgbẹe. Osanobua ẹhi, akhe, ẹgbẹdin, ugbawo, o, uya ẹvbo, tianwẹn o, Osanobua ẹhi, ọmwa, Solomon Idemudia ghe akhe, ẹgbẹdin, uyẹzẹ, okay, ẹhẹn. Uya ẹvbo o, ayẹ, akhe, ẹgbẹdin, uya ẹvbo, Constance Ayawe, ẹhẹn, ẹgbẹdin, akhe, uzokpo, o, izagodo, ẹhẹn, uzokpo, a da mẹ yi uzokpo, uzokpo na ya rrie evbare ni, a na zẹ ma yi, ẹhẹn, Mary Osagie, adana, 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 ọtẹ agbẹ, a da mẹ yi adana, a ya adana sa mẹ, ẹhẹn, a ya adana sa mẹ ye uko, akhe, ẹhẹn, ekhibisẹ, akhe, ẹhẹn, akashi, iye ra mẹ. Ekpamaku, ẹgbẹdin, ẹhẹn, akhe kevbe ẹgbẹdin ni ọgba, akashi nọ rre ma ni. Ekpamaku a da mẹ yi, ekpamaku ya rrie evbare. Ẹhẹn, uyẹkpẹn, ẹgbẹdin owo, ikoba, ikoba, okay. Uwawa, a da mẹ yi uwawa. Ẹhẹn, ọkpan, a da mẹ yi ọkpan. Eni giẹghẹ gbe. Emwi na da mẹ yi, a da ẹre, a da ẹre yọ, na ya lo, wa khuẹ, na ya lo ya khuẹ. Ẹhẹn, emwi ne ọ kọkọ, emwi ne ọ kọkọ nọ. Dẹghẹ, ẹgbẹdin, agbi, deghẹ agbi, ọnii ẹre ghe ne gẹdẹgbẹ na ya la imẹvbo, na vbe ya la ẹdin, agbi, amẹ ne ọ mu ẹre na kha. Agbi, izagodo, ẹhẹn, igbawo, ọnii ikpamaku, ikpamaku na ya mu hẹ, igbawo, a tie ọre gẹdẹgbẹ, na ya mu hẹ. Ẹhẹn, akhe, ẹhẹn, akhe uyẹzẹ, vbene ọ tẹn kha eba. A mu uyẹzẹ. Then, uko amẹ, uko ọghe amẹ, ne ọ kpolo, a do ta amẹ yọ, ọ do vuọn, a do kevbe a sa ladian. Ẹhẹn, a ghi rẹn, I ta ẹre nẹ, I ta ẹre nẹ, emwa ne ọ rẹn, wa hia ẹre vbọ o, zagodo. Hot Hobby, heo, ivbi Ẹdo na khin. Hẹse Hobby, la mu eni Ẹdo wẹ ladian na dẹghẹ. Eni Ẹdo wẹ ladian. Wa ni rẹn agbobọ ne iran ya o. Ah, Isẹlogbe. Woo. Ehe. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na o. Ọ khẹke na wa rhie $25 yọ na. O, a wa rhie yọ. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na, ikhuo, wa ko da ọghọ na ko yọ. Ikhuo yan wa, emwi ya fẹ na wa ta, ikhuo ọ khẹke ne iran rẹn. Wa, vbe owa do, ẹhẹn. Vbe owa Ẹdo, ehe na hẹ Ivin Ẹdin Yi. Ehe na hẹ Ivin Ẹdin Yi. A ke do gha sẹ ẹre, a tie ẹre. Ọmwa ehe na hẹ Ivin ọghe Ẹdin Yi. Okiekie erha a do gha sẹ, a ke do gha sẹ Ivin Ẹdin ni. Vbe a i tie evba ni? Vbe a i tie evba? Ẹse kọbi, ẹgiẹgiẹ. Ehe na hẹ Ivin Ẹdin Yi, a ke do gha sẹ okiekie. Ọmwa ke na hẹ Ivin Ẹdin Yi, a ke do gha sẹ vbe okiekie. Vbe a i tie ẹre? Uwu owa kha na o. He, vbe owa Ẹdo. Vbe owa Ẹdo. Ehe na hẹ Ivin Ẹdin Yi, a ke do gha sẹ. A dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o, he. A dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Going one, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going gone. Gone, ma ya miẹn ọna, ọna. Ẹ o, ekulu, ekulu. Ya tie ẹre. Ivin, a ru ivin nẹ, Ivin Ẹdin. Ọ eka nẹ, a do viọ ẹre ye uwu ekulu, ọ rre evba. A ru ukpo ọkpa ne ukpo eva ne ukpo eha nọ, ọ rre evba, ẹrhia. Evba na ke do gha viọ ẹre, balọ ladian na do gha sẹ. Na do gha miẹn ivin na khian. Ekulu nọ o. A gha ghi rẹn. A ghi rẹn o. Solomon Demudia, uyivin, ẹ o, uyivin. Ne ọ rre, a tie uyivin. Ẹhẹn, eke ne ọ rre na họ ẹyi vbe ore ni, ọnii uyivin. Evba ni ọ na ka, a kere viọ la owa. Mẹ i to Osagie, ọ ma gbe emwi rhọkpa. Uyẹkpẹn, uyivin, ẹ o, uyivin. Denny Ekibisẹ, ẹghodo, ẹ o, ẹghodo. Mẹ i to Osagie, Adana, ẹ o, yeye. Ahiẹ, Ukhuya, Ukhuya, ẹ o, vbe a tie Ukhuya? Ma i họn ni dẹ, Ukhuya. Ekulu nọ o, ekulu. Ọ wa sẹ ibiebi, a dẹ ru wẹ. A dẹ ru wẹ. Avbe ọkhọkhọ vbe ya họ ye evba. Ọkhọkhọ, wa mwẹ ọkhọkhọ, wa ya họ ye uwu evba. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, a begbe, wa khian viọ ivin ni, wa khian ya zẹ ladian. U gha begbe, rhunmwuda ọkhọkhọ gha hẹ ye evba. Ẹyẹn na tie a hẹ ẹkẹn. Ẹyẹn na hẹ tie a hẹ ẹkẹn. Ekẹn ọkhọkhọ ni ọ winhin suẹ. Irẹn do la wẹ, ọ la wẹ ekulu ni, ẹyẹn ni ọ ya ha ekẹn ọkhọkhọ ni, ọ wọn. Ọ ya ha ekẹn ọkhọkhọ ni, ọ wọn. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ekulu ni, a ya zẹ ivin vbọ, a i mwẹ ẹwaẹn. Ẹhẹn, ẹyẹn ni a hẹ ẹkẹn nọ, ekẹn ọghe ọkhọkhọ, ẹ i rẹn gualọ. Ẹhẹn, ma miẹn ọnọnọ ni o, wa rhie ọnii, wa rhie ọnii, ọ vbe dee o, Ẹdo, ọ vbe dee o. Ẹhẹn, o. Ikhuo hia fẹ, wa ta obọ, wa giẹgiẹ gbọn na ni ma. Vbe owa Ẹdo, aro erhẹn, aro erhẹn ne a na le evbare ọrọre, vbe owa Ẹdo, aro erhẹn ne a na le evbare ọrọre, aro erhẹn ne a na le evbare, evbare na re vbe owa ọghe Ẹdo, vbe a i tie ẹre? Vbe a i tie aro erhẹn ne a na le evbare vbe owa Ẹdo ọrọre, going owo, going eva, going eha, ọ khẹke ne uwa ru na, going eha, going enẹ, woo, going isẹn, going isẹn, going isẹn, going isẹn, going, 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 gone. Gone. Ta omu. Ta omu. Aro ewu. Aro ewu na o, aro ewu. Ke na mu ẹbi, na viọ eke wu yi ni na, na viọ erhan yọ, a yọ a le evbare vbọ, aro ewu. Ẹ do tie ẹre. A ghi rẹn, a ghi rẹn. Solomon Idemudia, a wẹ wu ọgbe. Ya ban kpia. Dennis Ekibisẹ, a wẹ wu, ọ ma gu agbọn, ọ wa rẹn o, ọ ma gu agbọn, a ru ewu, dẹghẹ, ghẹ vbe na agbọn rẹ, a ru ewu. Ẹhẹn. Constance Ayawe, a ru owu, ọ rẹn o, ghẹ vbe na agbọn rẹ, a ru ewu, a ru ewu. Blessing Ahiẹ, a wẹ ewu, ẹhẹn, ọ rẹn, ọ ma gu agbọn, ghẹ vbe na agbọn rẹ, a ru ewu. Wa gbẹn kugbe arriọ da yẹn mwa rre, a ru ewu. Ẹvbo ne Solomon gbọn ni, wa gbe, wa gbe, wa rẹn o, wa kpobọ ni, wa kpobọ ni, wa hia. Oo, ne ya ma vbiẹ do, Isẹlogbe. Ọ vbe dee o. Okhuo ne ọ ma rẹn ọna, ma fian uhi o. Okhuo ne ọ ma rẹn ọna, ma fian uhi. Ọ ghi ikhuo na. Okhuo ne ọ ma gbọn na sẹ, ma i fian uhi. Ohan Blessing. Ohan Sister Uyẹkpẹ. Ọghẹ o, vbe owẹ do, vbe owẹ do, ugha ne a na le evbare, a tie ẹre. Ugha ne a na le evbare, ne a na le evbare, vbe owẹ do, a tie ẹre. Ẹkiẹkiẹ, avbe ye, avbe ẹdẹ ruẹ, oko mẹ. Eni ikhuo wa do ghe o, eni ikhuo ya, wa do ghe. Ehe, Ẹdo, Ẹdo ni nọ wa, 40 kẹkan. Heu, ọ ma he 100. Wa tie Ẹdo ni nọ wa ya rre. Ọ ma he 100. Heu. Vbe owa ọghe Ẹdo, ugha ne a na le evbare, a tie ẹre, a tie evba. Going owo. Going eva. Going eha. Going enẹ. Going enẹ. Going, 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 go. Akẹkẹ ma hia ọna. A ghẹ o. Ukoni. Ukoni a na le evbare o. Igho vbe a zẹ, erhẹn ni a tọn. Ẹhẹn, a i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Constance Ayawe, ẹya ma khuo, ukoni ugbe. Ah! Solomon Idemudia, ukoni ugbe. Danny Ekibisa, ukoni ugbe. I know. Eunice Uyẹkpẹn, ukoni ugbe. Mary Tosagi, ọ kpobọ o. Ẹhẹn, Mary Tosagi, ọ vbe gbe. Ukoni, ọ kpobọ ne iran hia ya wa gbe o. Again? Again? Oh, ọna ghẹ do, ọna ghẹ do, Ẹdo na wa ta, Isẹlogbe. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Ikhuo, ọ vbe ọna, ọ vbe koda ọghọ na. Ikpia vbe ọna o. Ikhuo ọ vbe koda ọghọ na o. Okhuo ne ọ ma ọna ma i fian uhi. Ma i fian uhi. Ọ dee o. Wa. Owẹ do. Vbe owẹ do. Erhan na wa ye odukhunmwu. Erhan na wa ye odukhunmwu ne iye viẹ emwi hia yi. Erhan na wa ye odukhunmwu ne iye viẹ emwi hia yi. Ukoni. Ọ vbe ru ugha. Ukoni, ukoni kevbe ugha. Oh, okay. Blessing Ahiẹ, okpia khin o, wa ma, wa ma, wa ma, wa ma. Ẹhẹn. Brother, no, I dẹghe wẹ na o, ka miẹn ọnrẹn na. O, so wa mwẹ na. Wa ma o, Blessing Ahiẹ. Ma te rẹn nian, ma miẹn. Wẹ so na ma mwẹ. Ẹhẹn. Vbe owẹ do, erhan na wa ye odukhunmwu ne iye viẹ emwi hia yi. Ọe. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Going owo. Going eva. Going eha. Going enẹ. Going isẹn. Going, going, go. Ha, ọ dẹ khua. Ọ kha na khua. Oya ma Ẹdo. Ikpokpan. Ikpokpan na o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A do ọghe emwa nọ na. Ẹhẹn. Oh. Solomon Idemudia, ikpokpan gbe. Ha! Ekibisa, ikpokpan gbe. Osabo Ẹhi, ikpokpan gbe. Eunice Uyẹkpẹn, ikpokpan gbe. Blessing Ahiẹ, aka, ẹ o, ẹ aka. Ẹ aka. Ẹ aka. Blessing Aye, aka eke ne ima viẹ emiowo yi, emiowo wa viẹ yọ nọ aka, ẹhẹn, ọ nọ aka. A i rre evba. Osayavwe, ikpokpan gbe, Merit Osagie, ukpokpan, ukpokpan nọ o, iran wa gbe wa kpobọ nian o, ehe, o, wa wẹ sẹ, Sister Uyẹkpẹn, wẹ sẹ o, Eunice Uyẹkpẹn, wẹ sẹ wa ya wa ọna, I wa yan obọ ni khuo. Vbene iran viọ emwi ye, avbe iye ima viọ emwi ye, ah, ya ma. A viọ emwi otọ nọ khara kua wa. Sẹlogbe. Ọ vbe dee. Ke okpia ke okhuo, ọ khẹke wa ọna. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka, a na wọ na. Ẹghẹ a na rhie ibiẹka, a na wọ na. Ẹhẹn, wa hia o, ka mu. Vbe owẹ do, vbe owẹ do, vbe uvun ne a na fian ye egbe kẹn, uvun ne a fian ye egbe kẹn, ne a viọ ikhuemwi yi, a tie ẹre uvun ne a fian ye egbe kẹn, a viọ ikhuemwi yọ, ugbẹn so ikpo igho, avbe igho vbe ikhuẹrhẹ. Egbe kẹn a fian uvun ni yi. A tie ẹre vbe owa Ẹdo, uvun ne a fian ye egbe kẹn. A na do a viọ emwi yọ, emwi ikhuemwi a viọ yọ vbene emwi igho ye ikpo igho, ẹhẹn, ẹ i gu emwi nọ kọkọ. Ẹhẹn, uvun nọ. Ba tie ẹre. Ho, ho. Uvun ne a fian ye egbe kẹn, ne a viọ ikhuemwi yi, ikhuemwi giẹgiẹgiẹ, ikpo igho, igho. Okay, o, going, owo, going eva, ẹhẹn, ẹhẹn, going eha, ẹhẹn, ẹhẹn, going enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, going, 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 gone. Tell me. Uvun ekpokpogho. Uvun ekpokpogho. Uvun ne a fian ye egbe kẹn, a viọ igho yọ. A i yọn, a i yọn ẹn. A i yọn ẹn. Merit Osagie, ukpokpan ẹo. Osabo, Ẹhi, uho. Ekibisẹ, ugho. Solomon Demudia, ukpokpogho. Okay. Ugbẹ, ugbẹ. Uvun ukpokpogho a tie ẹre. Ukpokpogho. Ẹhẹn. Akobọ nẹ o. Hey, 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 hey. Ọ wa ma. Ẹsẹlogbe Ẹdo. Akonyegbe khian o. Akonyegbe khian o. Wa giẹgiẹ o. Ẹghẹ khian. Ẹghẹ khian o. He! Ya dia ghe ọmwa ne ọ wa rẹn ọna o. He. Ọ khẹke ne ikpia hia wa rẹn ọna. Ikpia ne ọ ma rẹn ọna, ma do zio yọ. A do zio yọ o. Ikpia ne ọ ma rẹn ọna. Ẹhẹn. Ọ ta mu o. Ọ ta mu o. Vbe owẹ Ẹdo, evba fian gboghodo, emwi ne a fian gboghodo, ne a la ghe orere, a tie ẹre, egbe kẹn vbe owa, a fian gboghodo. Yọ ni kha wẹ ọ kpọlọ. A fian gboghodo, ne a la ghe orere, ne a la ghe orere. Ẹ khuo, ẹhẹn. Ne a la ghe orere. Emwi ne a fian gboghodo, a fian gboghodo, ne a la ghe orere, a i tie emwi ni. Ne a la ghe orere, ẹ khuo, ẹ khuo, a lala wa vbe lala dian. Ta fo nẹ, ọ khẹke wa vbe ọnrẹn nian. Ẹ khuo, ne a la ghe orere, a rhie uhunmwu lala dian ghe orere, a fian gboghodo, ne a la ghe orere. Oh, ya ma. Wẹ a rrie owa baba ne u ya ye ẹre rre. A rrie owa baba vbe iyeke orhiọn, iyeke ovia, vbe isi, ne u miẹn eke na ye ẹre rre. Uvun ne a fian rre gboghodo, ne a la ghe ore, a rhie uhunmwu ladian, a ghe ore. A i la ladian o. Ya ma, uvun ne a fian ye egbe kẹn. Ghẹ, Ovu na fian. Egbe kẹ gboghodo. Na la ghe ore. Goyin, ọ khian. Goyin, owo. Goyin, eva. Goyin, eha. Goyin, enẹ. Goyin, isẹn. Goyin, gọ. Woo! Ẹghinghẹn. Ẹghinghẹn, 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 ẹghinghẹn. Mẹ vba rẹn ghe ọ ba. Woo, a ghi rẹn ọna. Constance Ayawe, ẹwẹ, ẹwẹ, ẹvba. Solomon Demudia, olaghe, olaghe. Oh, ma họn ni dẹ. Ma họn ni dẹ. Ekibisẹ, uvu ẹho, ẹho, uvu ẹho. Mẹ i tota gie, ẹhẹn. Mẹ i tota gie, ọ ye ebo gbọn ghẹ o. Mẹ i tota gie, eri wẹ ye, ọ ye ebo wẹ window. E window ẹ i nọ o, sokpan ẹ i window Ẹdo, wa i tie vbe Ẹdo, ọ re eghinghẹn. Ekibisẹ, uvu ẹho, ẹho, uvu ẹho, eghinghẹn. Eghinghẹn. Dẹghẹ, Osa, Mary Tosaki na wẹ, ọ wẹ window. Uya ẹvbo, Mary Tosaki. Uya ẹvbo, u na tie egbọn wẹ, wẹ, ọ, ma i na tie kẹkan. Ẹhẹn, ma tie wẹ o, ma miẹn ọmwa nọ o. Sẹlogbe o, Ẹdo. Sẹlogbe. Ọna, ẹ dia ghe ọmwa na, ọna. Ke ikpia ke ikhuo. Ibiba ikhuo. Ẹ dia ghe ọmwa na, ọna. Ọta uhunmwu. Vbe owa Ẹdo, erhan na viẹ Arhilọka yi vbe odukhunmwu. Erhan na viẹ Arhilọka yi vbe odukhunmwu vbe owa Ẹdo. Ba i tie Arhilọka, a viọ ye erhan ni vbe odukhunmwu vbe owa Ẹdo. Odọ nian vbe, ofẹn ya na ya kọn ọmwa ugiasọn. Ya gbe ukpẹ vbe odọ, rhunmwuda erhan rre odọ na viẹ ose, na viẹ ọka, Arhilo ọghe ọka, ọka na rhilo, na rhilo, na viọ yọ. Ẹhẹn. Ofẹn ya gbe ukpẹ vbe odọ rre. Wa ghi tie ẹre, wa ghi tie erhan ni, na viẹ Arhilo ọghe ọka yi. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin, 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 goyin. Gọ. Oh, ta omu. Osele, osele ọka. Osele. Ọka ni rre osele. Arhilo ọghe ọka, a viọ, a viọ, a viọ ye osele. Orhunmwuda. Ẹhẹn, odọ na ka viọ eto rre, de ta khian do ya kọ o, ọ de ta khian do ya levba ọka nọ, ọ wa bun odọ, arhilo ẹre. Osele ọka, ma miẹn ọmwa nọ, o, wa i kọ ni ba o. Isẹlogbe. Ah! Isẹlogbe. Ikhuo, wa mu egbe o. Okhuo ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn okhuo ne ọ ma rẹn ọna. Okhuo ne ọ ma rẹn ọna, ma wẹ ne ọ la rre na ya tama, ma ya tama ọdiọn wẹ o. Ẹ aka o, wa ni, iran ni gbọn, aka, aka, uvuẹn o, aka, aka ọhẹn wa gbẹn, aka, aka, a viọ emiowo yi ne ọ ka. Emiowo, a viọ ya ka, ne ọ ka, a kegha la uwọnmwẹ, ọnii a ka, ẹhẹn, ẹghẹ osele ọka o, ẹ o. Owa Ẹdo, ikhuo ya, a miẹn, ọ giẹgiẹ. Vbe owa Ẹdo, emwi ne ikhuo na gbe ikhiavbọ, a tie ẹre vbe owa Ẹdo, emwi ne ikhuo na gbe ikhiavbọ, a tie ẹre, na gbe ikhiavbọ, na ya la uwọnmwẹ. A ke do rhie ehẹn ebe vbe arriẹ ba ẹre, a ke do rhie ezẹnọfua ba ẹre, a ke do rhie evbare ba ẹre, a ke do rhie ofigbọn ba ẹre, a ke do rhie ẹhiẹn yọ, a ke do sẹ ofigbọn yọ, a ke do rrọọ ẹre, a A ke do ya sa ye ima, ne ima do tota, ne ima do rriọ. Ima ne uwa re, wa ma he fian, wa he fian, wa he vbọ. De emwi ne ikhuo na gbe ikẹ vbọ? Emwi ne ikhuo na gbe ikẹ vbọ? Ẹgiẹgiẹ, goyin owo, goyin eva, goyin eha, he, he, goyin eha, goyin enẹ, he, he, goyin enẹ, goyin, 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 isẹn, goyin, gone. Isẹn, goyin, gone. Gọe, urho, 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 urho. Ẹhẹn, wa hia, wa hia vbọ. Urho, urho. Emwa urho wa mwa, ya kpa wẹ, a kpa wẹ tie, biẹka ni urho wa wẹ ne iran mu ẹre na ghe urho. Ma wọn emwa na. Ẹhẹn, ovbi imogu na ya gbe urho, igbe ikhia vbọvbọ. Avbe iye ima gbe ikhia vbọvbọ, ughe nọ, ughe. A i rẹn, iye vbene wẹ hia wa rẹn o. Osanobua ẹhi, urho gbe, uyẹkpẹn urho gbe, Ekhibisẹ urho gbe, Osayawe urho gbe, Idemudia urho gbe, Osagie urho gbe, oko mwẹ o, wa ko ba nia o. Urho nọ o. Ẹmwẹ wa gha mu ya wa ọna, wa wẹ ẹse. Sẹlogbe, wa wẹ ẹse. Ikhuo ya vbe rẹn ọna o. Ikhuo ya wa vbe rẹn ọna. Agbọn hia vbe rẹn ọna, sokpan ikhuo koda vbọ. Ikhuo koda vbọ, ẹgiẹgiẹ. A i mu ẹghẹ rhie ọna. Do wẹ do, emwi ne ikhuo na le ẹhiẹn, ọrọre vbe owẹ do, emwi ne ikhuo na le ẹhiẹn, ọrọre, de emwi ne ikhuo na le ẹhiẹn, a te ẹre ikhia vbọ nẹ, ikhia vbọ, tọ nene, ẹhiẹn ghi nọ, de emwi ne ikhuo na le ẹhiẹn, ọrọre, goyin, goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin eha, goyin eha, goyin enẹ, goyin enẹ, goyin enẹ, enẹ, goyin enẹ, enẹ, goyin isẹn, isẹn, goyin gone. Goyin gone. Yo. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Olọ. Olọ. Urho na kataban, ẹ wa tian wa rhunmwuda hia wa, hia wa gbọn ẹse, a ma vbe ma miẹn ọna ne ọ ma gbọn ẹse. Ẹhẹn, ọ wa gba urho. Ọ na nia olọ, olọ. A gha ghi rẹn, a gha ghi rẹn. Osanobua ẹhi, olọ, ogbe, uyẹkpẹn, olọ, ogbe, ọ na rhie aro ba ẹre, aro ni yọ ni ẹrọ, ẹhẹn, olọ, oli ọ, oli ọ, olọ. Ẹhẹn. Ekhibisẹ, olọ, gbe, Mebẹl Osagha, olọ, gbe, ẹhẹn, iye ima rre o, Mebẹl Osagha, ẹhẹn, mẹ wa rẹn ghi khua wa na, ii, ọbokhian o, Mebẹl Osagha, ẹhẹn, aro rre o, oli ọ, ẹghẹ wa sẹ. Aro ni ma i rhie yọ, ọghe ebo ni khin. Constance Osayawe, olọ gbe, Solomon Demudia, olọ gbe, Mary Osagie gbe, o wa kpobọ ni ivbi Ẹdo, kpobọ ni ivbi Ẹdo, kpobọ ni ivbi Ẹdo. Ya, wa ma, ọna ghẹ do, do ne wa ta, do ne wa rre, etian wa, sẹlogbe. Woo! Oyama, ehẹn. A miẹn ọna ne ọ ma rẹn ọna, ikhuo ọ koda vbọ. Ikhuo ọ koda vbọ. A miẹn ọna ne ọ ma rẹn ọna, okhuo ne ọ ma gbọn na se, ma ya tama ẹdiọn wẹ. Ehẹn. A ya tama ẹdiọn wẹ. Ẹ o, vbe owẹ do, vbe owẹ do, emwi ne a na dunmwẹ ema, a tie ẹre vbe owẹ do, emwi ne a na dunmwẹ ema, a tie ẹre. Emwi ne a na dunmwẹ ema, ema ne ima re ni ne ọ rhiẹnrhiẹn ni. Ai, oyama. Ai, ema rhiẹnrhiẹn gbe ko, ema rhiẹnrhiẹn gbe o. Emwi ne a na dunmwẹ ema. Emwi ne a ya dunmwẹ ema kha o. Eke ne a na dunmwẹ. Ẹhẹn. Emwi ne a ya dunmwẹ emwi owa ni khin. Eke ne a na dunmwẹ ema. Emwi ne a na dunmwẹ ema, vbe a tie emwi ni. Goyin owo. Goyin owo. Goyin eva. Goyin eva. Goyin eha. Goyin enẹ. Goyin isẹn. Goyin gọọ. Tama bun. Odo, ODO, odo. A na dunmwu ma. Ẹhẹn. A vbe gbe ẹre. Ẹhẹn, I gba rẹn iran gbe. Maybe Osaga, odo, gbe ẹre. Ọmọdé o, ẹhẹn. Ekhibisẹ, odo, gbe ẹre. Osanobua Ẹhi, gbe ẹre, odo. Solomon Demudia, odo, gbe ẹre. Kosa Sayawo, odo, gbe ẹre. Benito Osagie, odo, gbe ẹre. Blessing Ahiẹ, odo, gbe ẹre. Dennis Ekhibisẹ, ovbi odo, ẹ o, ovbi odo, ẹ i tama. Ovbi odo, ọna ya dunmwu, na do ya dunmwu vbenian na, vbenian na, vbenian na, ẹhẹn, ovbi odo. Odo tobọ ẹre, a rhie yan yi, na na do a gbe dunmwu, na na do a khiẹn. Wa kpobọ ne uwa o, ẹvbo hia. Ee, ima rhie ne uwa, ẹ wa na họn na, ima, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa ma o. Ikhuo ọkoda vbọ na. Ikhuo ọkoda, ikpia vbe họn o. Ikhuo ọkoda vbọ. De okhuo rrọọ ne ọ ma rẹn, ma ya tama Enogie, Enogie. Ẹ o, wa. Vbe owa Ẹdo, ena, ena, ọnii rhie ma ọkpa, ena, a ya le uwọnmwẹ, rran uwọnmwẹ. Enena a ya le uwọnmwẹ, a ya rran uwọnmwẹ. Vbọ nian khin? Emwi eva gualọ vba o. Ena ya le uwọnmwẹ, a ya rran uwọnmwẹ. Vbọ i khin? Ẹdo, wa bu rre o. Wa sẹ vbe utiọn ye rre, wa ma ye sẹ 40, ma sẹ 50, ya ba. Wa bu rre o, emwi ne a ya le uwọnmwẹ, a ya rran uwọnmwẹ. Vbe da tie iran, ivbi eva nọ. Ivbi eva nọ. Heu! Iran ma rẹn o, iran rẹn vbene a ya gbẹn ọnrẹn kha. Heu! Vbene a ya gbẹn ọnrẹn kha. Ena ya le uwọnmwẹ, a vbe ya rran uwọnmwẹ, vbe a ghi tie ẹre. Gori owo, gori owo, gori eva, gori eva, gori eha, gori eha, gori enẹ, gori enẹ, gori isẹn, gori, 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 wa gan. Gan. Ọta ọmọ, ena do ya le uwọnmwẹ na vbe ya rran uwọnmwẹ. Ọre uwawa, uwawa kevbe ẹgere, ẹgere, a vbe ya ẹgere le uwọnmwẹ. Ẹhẹn, a vbe ya ẹgere rran uwọnmwẹ. Uwawa kevbe ẹgere. Ẹhẹn, a i nọ, a i họn. Ẹhẹn. Ekhibisẹ, uwawa, ugbẹe. Uyẹkpẹn, uwawa, ugbẹe. Osanobua Ẹhi, uwawa, ugbẹe. Ovbi uwawa. Ovbi uwawa, ọnii a sẹ uwọnmwẹ yi ne baba. Ovbi uwawa, a sẹ uwọnmwẹ yi ne baba. Ẹhẹn, evba ni, ẹ wo owa. Ẹhẹn, baba te do rhie ma ni fo. Ovbi uwawa ni, ọ ye atọn, ọ ye avọn gha rhiẹrhiẹ. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko, oya ba. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Ẹmwẹ wa mwẹ na o. Emwi ọna ya rhie, ya rhie ma wa. Ẹhẹn. Maybe Osaga, uwawa, ugbẹe. Constance Awe, uwawa, ugbẹe. Idemudia, uwawa, ugbẹe. Ana khin. Ana khin. Nene emwi ọ vbe ru piri o, ba emwi ne ọ vbe ru piri. Ee, ana khin. Oh. Vbe si ọna rre. Iran piri o, ma kẹ ne iran kere o. Ma kẹ ne iran kere o. Ma kẹ ne iran kere o, Ẹdo, wa hẹmwẹ ta. Ẹhẹn. Ẹ vbe la hin. Kpọnmwẹ Osanobua. Mary Osagie, uwawa, ugbẹe, Atekha, Ikpokpan. Ii, Moses Atekha, ovbi mwẹ ni khin o. Okay, Ikpokpan o. Emwi na na lu uwọnmwẹ. Na rran uwọnmwẹ, uwawa kevbe ẹgere ẹre nọ o. Mary Osagie, ovbi uwawa, ẹhẹn, ẹhẹn, Blessing Ahiẹ, uwawa kevbe uwa wẹ adaka. Ii, ọ do zẹ do yọ, uwa wẹ adaka. Adaka, ẹ wa ta nọ, uwawa, uwawa adaka. Ẹhẹn, Moses Atekha, ọ bokhian o, ko yọ. Ẹhẹn, uwawa, ko bọde gbe uwa o. Ẹdo, wa ma Esalogbe. Ọ ya fo na o. Ẹgiẹgiẹ ghi do, ọ ya fo na o. Ẹgiẹgiẹ ghi nọ o. Khẹke ne ikhuo wa koda ọghọ na. Ne ikhuo wa koda ọghọ na. Wa hia wa, agbọn hia wa vbe họn o. Ghẹ, vbe owa Ẹdo, owa Ẹdo a ye na o. Owa Ẹdo na dobọ. Owa Ẹdo, emwi eha ne a ya kpe ọkpan, owo eva eha. Emwi eha a ya kpe ọkpan. Emwi eha ne a ya kpe ọkpan, owo eva eha. Emwi eha ne a ya kpe ọkpan. Ẹgiẹgiẹ o, ọ dekẹ fuẹn, ifuẹn igbe. Emwi eha ne a ya kpe ọkpan. Goyin, ọ khian o. Gbẹnu ẹn vbọ, emwi eha ya kpe ọkpan. Gbẹnu ẹn vbọ. Emwi eha ne a ya kpe ọkpan. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn. Ẹhẹn, goyin isẹn, goyin gọ. Ẹhẹn. Okay. Okay o. Wow. Emwi eha ne a ya kpe ọkpan, goyin. Amẹn, owo. Owo. Amẹn, owo. Ukpogieva, ihiọn, ihiọn eva. Ukpogieva, eva khuẹ, eva khuẹ, amẹn. Ihiọn, eva khuẹ. A ya kpe ọkpan o. A vba ghi họn ẹn. A vba ghi họn ẹn. Ẹhẹn. Eunice Ujẹkpẹn, ihiọn, okay, ihiọn nọ o, ghẹ ihiọn, ihi, ọni, ẹhẹn, ugbọni, ọni, Solomon David, ẹhẹn, ọmwa ni nọ da gbẹn ye emwi, ọ vbe gbẹn emwi ye, ẹ ma rẹn, mẹ vbe na ya gbodan ye owẹ hẹ. Ikhibisẹ, ihiọn owo, e wa khuẹ eva, amẹn eha, Ikhibisẹ gbọn, ọrọnrẹn, ọrọnrẹn, ọ ma gbẹn so, eva khuẹ, eva khuẹ, eva khuẹ ghẹghẹ, eva, eva khuẹ. Ẹ wa, eva khuẹ. Ẹhẹn, amẹn, kevbe ihiọn, Ikhibisẹ wa gbe, ọ gbe ha. Constance Ayawe. Evba rriẹ, no, ihiọn, ma gua gbe ihiọn, ọ ma gbe gbọn, evba khuẹ nọ o, evba khuẹ kevbe ihiọn. Ẹhẹn. Moses Ateka, ẹ o, emwi eha ne a ya kpe ọkpan, a khare, ne a ya kpe ọkpan. Ẹhẹn. Moses Osagie, amẹn, uzogho, amẹn, ugbọnyi vbọ, uzokpo, ẹ o. Solomon David, ihiọn, evba khuẹ, amẹn, ugbẹe, Blessing Ahiẹ, ihiọn, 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 ghẹ, ihi, ọni, ihi, ọni, ihiọn. Ẹhẹn, iran eva, iran eva, ọ gbe, iran eva, iran eha, iran eha gbe. Obọ nian Solomon, Ikhibisẹ. Ẹhẹn, Osayawe, ovbe hia vbọ. Ọkpobọ nian o, Iselogbe. Woo! Ọ ya fo na, ọ ya fo na o. Ọna vbe ye vbe na kataban. Dia wẹ a rrie na kataban. Ẹhẹn. Vbe owẹ do, ọna a ke ọkpan na kpe yi. Ọna a ke ọkpan na kpe yi vbe owẹ do. Owẹ do. Ọmwa na nọ, a na khin na nọ gbẹn Russia rre na, wẹ ne u te niẹn do wẹ u ma ta. Ọtẹn ima wẹ khin ra, ovbi Ẹdo khin ra. Ẹhẹn, this fellow writing in Russian language. And we can't read Russian language now. Write your name. Let's see your name. Are you an Edo man? Write it out, let's see. Vbe owẹ do, ọna a ke ọkpan yi, ọkpan na kpe yi. Ẹhẹn. But they can ọkpan na kpe ba ke yi. Goyin owo. Goyin eva. Goyin eha. Goyin enẹ. Goyin isẹn. Goyin isẹn. Goyin, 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 gọ. Ọkpan na kpe nẹ, ba ke yi okhuae. Okhuae. Ẹre nọ, okhuae ke ọkpan yi, ọkpan na kpe nẹ, okhuae a ke yi. Evba ni na nọ nọ kua, amẹ ne ọ rrọọ nọ nọ kua. Ma miẹn. Ẹhẹn. A vba gbe ẹre, ọ ma miẹn ọmwa gbe ẹre. Odo, ẹ o, ẹ odo. Owiẹ, ẹ o, ẹ owiẹ. Ikhibisẹ, Okay, okhuae, u ma gua guan, okhuae gọe. O K H U A E, okhuae. Dẹghẹ Khibisẹ. Ẹhẹn. Okhuo ọkpan, Solomon, okhuo ọkpan, okay. Wa rherhe gbọn, wa rherhe agbọn o, okhuo ọkpan. Arhiọn ọkpa kẹkan wa, ya, ọba wa gbọn. Khibisẹ, okhuo ọkpan. Demudia ọmọ ẹgbẹn so. Okay. Ẹhẹn. Okay, ọ ya fo na o. Ọ khian fo o. A miẹn ọna ma rẹn na. A miẹn ọna ma rẹn na, ọna ma rẹn na. Ma lẹ evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn, ma fian nẹ vbọ. Constance ya wẹ, okhuae, ẹhẹn, wẹ, gbọn so. Okay. Ẹ o, owẹdo, vbe owẹdo, ọna, a ya gia iyan, rhie iyan. Ọna, a ya gia iyan, a ya rhie iyan vbe owẹdo. Ba tie emwi ni. A ya gia iyan, a ya rhie iyan. Ba tie ẹgiẹgiẹ. Ah, ah, ẹgiẹgiẹ o. Goi, ogo, ogo, ho, ho, ho. Goi, he, he, he. Oh. Goi. Goi, owẹdo, ọna ya gia iyan, ọ ya rhie iyan. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi, goi, gone. Ọnii avbe ua, goi. Eyọ. Eyọ a ya gia iyan, eyọ a vbe ya rhie iyan. Eyọ. Ẹhẹn, a ghi rẹn. Wa rherhe gbọn o, ba emwi ne uwa khẹ. Ẹhẹn, a ghi rẹn. Mary Dosagie, u ma gbọn wẹ. Friday Ọmọragbọn, erọ, ehọ, erọ, erọ, erọ. Okay. Khibisẹ, erọ nọ o, ehọ, ehọ, erọ. Ẹhẹn. Ọtẹn ima nọ ke Russia rre, ma he gbẹnnẹ wẹ ma mwa o. Okay. Okay, ọmwa ne ọ da gbẹn emwi ne ima sẹtin tie ye emwa na, rherhe rhie hin o, ne ima na erhunmwu nuẹn o. Whoever you are who is writing in a foreign language, you better stop it o, before we pray for you. Okay, stop writing in a foreign language before I pronounce God's grace upon you. Okay. Dennis Khibisẹ, ekhọ, ehọ, nọ wẹ, ekhọ, ehọ, erriọ. Moses Atekha, ẹ o, ẹ wa wa. Wẹ kue danmwehọ, Moses, kue danmwehọ. Emwi ne a ya rhie iyan, ne a ya giagia iyan. Ẹhẹn. Ne a ya rhie ẹre. Okay, Mary Dosagie, ehọ, ehọ, erọ, erriọ. So, Solomon Demudia, erọ, ugbẹe. Blessing Ahiẹ, erọ nọ o, ehọ. Constance Ayawe, ehọ, ugbẹe. Wa rherhe agbọn o, obubọ. Sẹlẹgbe. Sẹlẹgbe. Ọ vbe de o. A ya ghe ọmwa na, ọmwa na o he. Ọ khẹke na gbẹn hia ọna. Vbe owẹdo, vbe owẹdo, ọna, a ya kpolo ore. A ya kpolo ore. A ya kpolo uwu owa. Vbọ dan khin na ya kpolo uwu owa? Vbọ dan khin na ya kpolo ore? Vbe owẹdo, ọna a ya kpolo ore, ọna a ya kpolo uwu owa. Ẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹ. Oh, internet, okay. Internet is slow. Yes, ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ khin. Internet ọ gbe ye ogbere. Ọ giẹgiẹ o. Ọna ya kpolo ore, ọna ya kpolo uwu owa. Ọ de sẹ ifuẹn ye, ifuẹn ye what? Eha. Woo! Ọ sẹ ifuẹn ya, ọna ya kpolo ore, kpolo uwu owa. Goi owo. Goi eva. Goi eha, goi enẹ, goi enẹ, goi isẹn, goi, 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 goi gone. Goi gone. Goi gone. Dẹghẹ ya. Goi dẹghẹ ya. Ẹhẹn. Owẹ ore, owẹ uwu owa. Owẹ ore, owẹ uwu owa. Ẹhẹn. Owẹ, owẹ, owa. Ẹ nọ, inu ẹvbo i gbe ẹre. Inu ẹvbo i gbe. Ẹhẹn, Constance Eyawe, owẹ. Ẹhẹn, owẹ khin vbọ. Ẹhẹn, Osayawe, owẹ ore, all right, owẹ ore, dẹghẹ, owẹ ore, ore, owẹ ore, owẹ ore, ẹhẹn. Ikhibisẹ, owẹ ore, ugbẹre, ugbẹre. Mẹdi Osagie, owẹ, ẹhẹn, ma gbẹn, gbẹn fo. Fred Ọmọragbọn, owẹ uwu owa, ẹhẹn, owẹ ohehe, ohehe nọ o. Dẹghẹ, ẹhẹn, ohehe, uwu owa, bẹghe, ẹhẹn, Ọmọragbọn, ugbẹre, wa ọnrẹn ma gba gbọn. Demudia, owẹ ohehe, ugbẹre, owẹ uwu owa, ah, ugbẹre, ọ wa gbẹ sẹ owa. Ugbẹre sẹ owa o, a hiẹ, owẹ ohehe, otahe, kevbe owẹ uwu owa, ma gbọn uwu owa ba ẹre. Wa gbobọ ni gbe uwa. Owẹ ohehe, owẹ uwu owa. Emwi ne ọ khẹke ne ivbi Ẹdo wa ya khuan igho ẹre ni khin. Owẹ ohehe, ukpo na la na, wa gia miẹn ivbi Ẹdo ne ọ ya gia owẹ ohehe kho okhuo oha rre. A vbe gualọ ne ọ dọ, ẹgiẹgiẹ wa nọ. Okhuo uwu owa, ewanmwẹ a na miẹn. A vbe gualọ ne ọ dọ, ẹgiẹgiẹ wa nọ. Sẹlogbe, o, ọkpa na kẹ o. Goi goi, goi goi, goi goi, gọn. Ọkpa na ghi kẹ o, ọfo, ọfo, ọfo. Ẹhẹn. O, ọkpa na ghi kẹ o, ọfo. Vbe owa Ẹdo, vbe owa Ẹdo, ọna re okhuae na viọ emwi ne a ya le evbare yi. Vbe owa Ẹdo, ọna re okhuae na viọ emwi ne a ya le evbare yi. Emwi ne a ya le evbare, okhuo ọkpa rrọọ na viọ emwi ni yi, avbe emiowo, avbe okhuẹ, avbe ẹvbo vbe khin, evbariẹ, emwi na, ekhua ni a viọ emwi yi, emwi ni a do ya le evbare. Ọmwa okhua ni, ọ wa vbe mwẹ emwi ne a ya duẹ hẹ. A ghi rẹn, o! Ehe, ọ na okiekie ẹre o, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ, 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 goi goi, goi goi, goi goi, goi goi. O, ya ma rẹn o, ya ma rẹn. A ma miẹn ivbi Ẹdo nọ rẹn o, a ma miẹn ivbi Ẹdo nọ rẹn o. Okhuo na viọ emwi yi, na vbe iye nọkhua viọ emwi yi, emwi ne a ya le evbare, iran do a viọ ladian uwu evba. Eya wa rre evba, wa ma, a mu ya ru erhẹn. A mu ya ru erhẹn. A ma miẹn nọ. O, goi goi, goi goi, owo, goi goi eva, goi goi eha, goi goi enẹ, goi goi isẹn, gone. Okhua Ulema. Okhua Ulema. Ẹhẹn. Okay, Idemudia, Okhua Ulema. Ẹhẹn. Ba do gbọn sukun, Okhua Ulema. Ulema, na lema, a viọ igho okhua ni. Ẹhẹn, Ẹdo hia wa hia. Ọghe na wa bun, ma i gie ke bun gbe vberriọ. Wa hia wẹ ẹse o, Ẹdo wẹ ẹse o, vbene wa rre na. Do wa miẹn emwi ma mianmian hia bun. Ma nẹ do, wa gie ma mianmian egbe. Edi ma khian do a ru ẹre nian. Emwi nẹdẹ ni, Ẹdo vbe ma vbe ru ẹki Ẹdo, ẹki ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Ma vbe ru ọnii. Ẹhẹn, ma vbe ru evbare Ẹdo, evbare Ẹdo, a vbe ru ọnii. Ẹhẹn, ọkpobọ ne gbe uwa o. A hia fẹfẹfẹ, itu Ẹdo rre owa, itu Ẹdo rre isi, wa vbe evba o. Ẹhẹn, wa ku yọ. Ẹhẹn, ẹkpọn Osanobua o. Wa sẹ logbe, ogbe isẹ na. Ukpo na, ẹfumwegbe ma ya yẹn, Alaghodaro ma ya yẹn. Wa wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn do. Emwi ne a ru na, wa vbe gha re, wa vbe gha re gie emwa vbe, ne iran vbe rẹn emwi ne a ta, emwi ne a vbe ru. Wa ni rre owa, wa bo khian o, dẹghe uwa. Wa ni rre ma gba do vbe edian, wa suẹn ne uwa hia nẹ sin. Ẹhẹn, Constance Ayawe, Khibiusẹ, Demudia, Atekha, Ahiẹ, Atekha, o dọgbe a rre o, ẹhẹn, wa rre ẹghẹ hia kọ. Ẹmuagbọn, wẹ sẹ o, Osagie, wẹ sẹ o, Osayawe, wẹ sẹ o, ẹhẹn, ẹhẹn. Osagha, ii, wẹ sẹ o, ẹhẹn, Kosan Sayawe, koyọ, Ekhibisẹ, wẹ sẹ o, ẹhẹn, Osabo, koyọ o, Osabo, ẹhẹn, Aiyẹ, koyọ vbe erha mwẹ, ẹhẹn, Uyẹkpẹn, koyọ o, Ẹhi, Osabo Ẹhi, ẹhẹn, Ekhibisẹ, koyọ, wa rre o, Mary Osagie, koyọ, Sakpa gha rrọọ ne ọ rre ẹre, ma i miẹn ẹse, ma i miẹn ẹse. Eo, eni o, irẹn ghi kpa. Ọ gha rre emwa na si, iran na wa gba suẹn. Irẹn ghi kpa, Osagie ọbokhian. Ẹhẹn, Ugbo, ọbokhian o, rre evba. Ẹhẹn, Blessing Aye rre evba, ọbokhian. Ma gba suẹn na, ẹhẹn, Adoghe, Adoghe Debbie ọkpa. Ah, ma i miẹn ẹse. Adoghe kevbe Mary Osagie. Ẹhẹn, Fagbadebo wa hia vbe sẹ. Nọ ya mwa Osanobua mwa. Emwi ya ma wẹ na ghẹ do ne ọ rhiẹnrhiẹn gbe wẹ ẹse. Na rhie agbọn ne ọ ma ni ma. Ba wo rhie ni ma fo, gie a vun yọ, vun yọ, vun yọ, kpọghọ zọghọ. Ẹmwẹ agbọn na ya fẹ gie si ma obọ. Emwi agbọn na ya fẹ gie si ma obọ. Ima gha ma Ẹdo gha ban, a mwa la odaro, a mwa fiangbe. Ima gha biẹlẹ, ima gha khuan igho, ima gha khuan efe, ima gha gbe gha na ma. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, ọ ba wa ẹre ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹvbe ẹkete. Erriọ gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie, ọ ba ye lobọ ẹre fo, ọ ba tọ kpẹre, isẹ. Ẹdo, wa wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa khian ugiẹ o, ọ vbe khian de Wednesday, ọ de khian de Wednesday, de Wednesday wa vbe a de o, vbe ẹghẹ na ta yi. Ẹhẹn, wa ko yọ. Ọtẹn ima orhue, ma rherhe rre, a wẹ ka kha wa wa rre ẹna, na vbe do yo kekere, wẹ na ye vberriọ hẹ, wẹ na ye vberriọ hẹ, wa wẹ iran hia do, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa khian owiẹ o, sẹlogbe. Okay, I'm done. It's a special session.